Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no yog hnub tim 12 lub 3 hlis xyoo 2022. Hnub no kuv yuav los tham txog cov xov xwm nyob rau li nram qab no. Roj xaa, roj av, roj maiv txhuv nce siab kawg lawm. Kab mob COVID 19 kaj hnub kaj mob coob. Xov xwm ua rov ua rog, Ukraina tua poob tsheb ua rog Nga. Ntawm no kuv yuav los hais rau sawv daws paub txog tus nqi roj thaum 3 sij hnub 11 lub 3 hlis xyoo 2022, Bộ Công Thương lawv tau điều chỉnh tus nqi roj li nram qab no. Roj xaa 95 29 txheeb 800 20 daim ib lis. Roj xaa 92 28 txheeb 980 daim ib lis. Roj maiv txhuv 25 txheeb 260 daim ib lis. Roj av 23 txheeb 910 daim ib lis. Ua cas roj Hoa Kỳ vim yog Nga ntaus Ukraina ua rau txhua lwm lub teb chaws txwv tsis pub yuav roj ntawm Nga lub teb chaws los. Tsis tas li ntawd, Nga yog ib lub teb chaws muaj roj ntau, chiếm li 10% tag nrho cov roj nyob rau hauv ntiaj teb no. Vim li ntawd, lawv txwv tsis pub yuav Nga cov roj thiab ua rau roj kim. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, kab mob COVID 19 kaj hnub kaj mob coob raws li số liệu thống kê nag hmo tso tawm tag nrho hauv qab ntuj khwb no twb mob li ntawm 455 triệu leej, tuag li ntawm 6 triệu 40 txheeb leej. Teb chaws dab tsib twb mob li ntawm 5 triệu 450 txheeb leej, tuag li ntawm 41 txheeb 228 leej. Raws li ntawm peb tỉnh, raws li Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Sơn La lawv tau hais paub, nyob rau tag kis no thaum 7 sij hnub 12 lub 3 hlis xyoo 2022 twb mob li ntawm 4872 leej, thành phố Sơn La 1003 leej, huyện Mộc Châu 648 leej, huyện Mai Sơn 710 leej, huyện Phú Yên 255 leej, huyện Thuận Châu 364 leej, huyện Vân Hồ 272 leej, huyện Yên Châu 305 leej, huyện Mường La 370 leej, huyện Quỳnh Nhai 253 leej, huyện Sông Mã 305 leej, huyện Bát Yên 255 leej, huyện Sốp Cộp 132 leej. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, cov kab mob COVID 19 no loj sim mob coob leej ntau tus, qhov txhia chaw los mob txhua. Vim li ntawd peb sawv daws yuav tsum pab txhob txhawj rau ntawm yus tus kheej, rau ntawm yus lub vaj tse. Tsis muaj hauj lwm tseem ceeb yuav tsum nyob hauv tsev, tsis txhob mus ub mus no. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, zaum no kuv yuav los hais txog xov xwm ua rov ua rog nyob Nga thiab Ukraina. Hnub xiab 8 lub 3 hlis xyoo 2022, tus thawj lus ntawm Bộ Tư lệnh Không quân Ukraina lawv tau hais tawm, 12 hnub dhau los lawv twb tua poob Nga cov tsheb nyob li ntawm 52 lub tsheb dav hlau sib ntaus ua rov ua rog thiab 69 lub tsheb khaub lig. Tsis tas li ntawd, hnub xiab 7 lub 3 hlis, Ukraina lawv kuj tua Nga cov tên lửa poob ntau heev. Zaum no Nga thiab Ukraina tseem tab tom sib ntaus sib tua kub heev, tsis tau muaj hnub kawg li.